Mapan naidrba ahang batiyada paibada kanana thingba ngamgani supnagi paiba ngamnabagi thonadang laisi Brahmachari Mayum Kunja Bihari, the legendary singer of Manipur. Aiba Dr. Khaidem Athauba Unani Khana Lakani Unada Hanba Taredo Unsisigi Ahana Mangfauna Punikupta Hazababu Thamnuraba Kaina Mesa Langlabani Thamoi Sena Nusiraba Pap Amalanglabani Sagai Repiset Setpado Sakni Pini Oihobudo Palem Patho Kaina Baginati Nungsi Haitrabi Mana Nine Mana Dolai thakta famlaga ningamdana kapribi nangna sagai amagi mauni aina nangi kaina khungloini hunggang ningol samjabido milu pirang ihounana matam amagi sanabi unsi khongloi oirambi laibakta tamnamlabani khanduna khangamda khanglage saina se tamlaba lamdam amada sakhang nakhi khunggangi leirang naksinaba yadraba nang aigi punsini isela mana khalliba wangma gi punsini anauba sahina lakpasida kari kudol na tamgadaba chanabi nangi nafamda sauribani haiduna mirai biriba punsibu oirage khallabara punsigi lamlanbi kaina batarba sunanga aiga nungsigi seldi kangdari ngasi phawba asina singba isai sing asibu kanana kawbu ngamgani Manipur की पुवारी द सना की मेयनी ईदुना लेहौरगदबा legendary singer of Manipur की title फंगलबा सकनाइरबा सैसकपा ब्रह्मचारी मयुम कुंज बिहारी शर्माबु खंगदबा मदि महाकी इसैद ngaudaba kanaba leramgani सकनाइरबा कुंज बिहारी अपोप लेखिद्रबा ब्रह्मचारी मयुम इंद्र कुमार शर्मा अमदि अपोपी ब्रह्मचारी मयुम ओंबी भानुमति शर्मा की तांगना फंगजखिबा मचानुपानी कुंज बिहारी कसाड पोखी हौजने हियांग थांग मखाले कायदन लेरी Angang oiringadigi hauna isai yamna pamna horaki awaba kaya khangduna laki chara henba kagi bara piningai leitabagi awaba dukan gi berenda da tumduna wana honaratpa amadi koithumnarba khonjelna mipung khudingi awaba punamuku kauthokanba ngamba khonjel amasung saihena mipung khudimaki thamoibu sumatpa ngamba saisakpa kunja bihari gi tongan mofam amakan mangamkhibagolona national award amasu oiki Kabogan's gi Vishnu Priya Hausina Barak Valley haina khanara bampham adagi Oza Robindro Sinhada Makhura amana cycle mani tonghanduna isai tamba horaki Apokpi su isai yamna pamjaba misak amani Apokpi na tana bahaduna isai kaya su sak Lupa kontra phangnamagi damak wana honaraki Pumna mang miyam gi minungsigi thaujalna thaugal tawba ngamjakhibani Pokpi ramba apokpi madi Oza singi thaujalna mimangda thokpusu ngamjakhibani Kaina bisaina ayambo na sakpagi thamoi nungda lochaduna thamba maram kaya su leitaba natte award phangkraba artist kakna tana lamdam asida leiraba artist kudimaki tangai phadana lenga ki mateng thau taraba artist simu khangdokpiduna makogi yaiphanaba amadi ahal lorba artist singi damak chief minister na kariguma kharadi tawhaningi lenga pasina artist singi damak yaiphanaba thorang kaya paikhalakpa matamda sak mai yengbidana punamaki yaiphanaba policy kaya su semaningi Nan film amadi radio da sakhibi isai tharaga ngasi phawda isai lising madiga chamnga kunrom sakduna miyam thogol tawkre laipal na warawi lairang phajaba na sakna narani nokpheta tawrambi magi maithongda haibani singba anaw isai kharasu laklagani hauroliba mirol sina kari kuma isai gi lamda sangduna miyam gi thogol tawge khallagadi isai habisi mapa naidrabasu isai kadai bu kawbage haibasi yamna mayak sena khangmagi tangai phadaban lai Malengi apong si sakwa kaya gi masa isai sakwa phangdana lairi haibisi su khangbigadabani Kunja Bihari ki khwadigi pamjat insang gi ngana oiri lamta thagi phajarba matamda sangbana raba labuk lamhangda satpa hangama pandu uraga hamoida penjaba mati pamjarubana yellow masuna mahaki khwadigi pamjaba machu oiri kathokpa magalona na laibak ki thogol tariba artist kudimakna mahaki khwadigi pamjaba artist singni Mapal lebak te isai sakwa chaluba matamda miyamna utpirakhiba ikai khumnaba amadi minungsibu uraga Manipuri amoni yamna chauthokjaba phawki lamdam asigi citizen khudimakna pukchel sena thabak tawnarlabadi chaukhotpa lamdam ama nongmadi soidana oiba ngamgani aroibada midyeng tabir bu punumakpu amugana thagatchat